Isaha 12 zirarenga iminota 30 hano muri studio zisamirizi Black FM n'umwanya wo gukurikirana amakuru mu rurimi rw'ikirundi. Amakuru y'uno munsi ashimikiye kuri zino ngingo nkuru zikurikira. Urunani mpuzamahanga y'abavuzi FNSS rusaba kongeza agashahara biciye muri ya migenderanire y'umukozi n'umukoresha wiwe. Umukozi wese wa leta azohembwa atari ku kazi mu gihe umukoresha wiwe yategerezwa kubimenyesha, uwo mukoresha azoheza bihanirwe imbere y'abandi kuko mu kazi ajejwe ategerezwa kumenyesha ibitagenda neza. Abakozi barenga 100 bacungera iminara y'ishirahamwe Econetere mu ntara ya Gitega bategekanya kwitwarira iryo shirahamwe mu gihe batobatunganiriza ku mishahara yabo y'amezi 4 bamaze badahembwa. Muraza kuvyumva kandi muri ano makuru aho integekanya bihe yerekana ko impeshi izotangurira mu ntara kama za Mugamba, Buyenzi n'igice ca Bututsi mu misi ya 20 y'ukwezi kwa Ruhuma no mu misi ya 30 y'ukwezi y'ukunyene kwa Ruhuma mu zindi ntara zigize Burundi. Muraza kuvyumva kandi nayavugwa hanze y'igihugu. Ibihugu vya Afrika byari bisanzwe bifashwa n'umugambi wa leta zunze ubumwe za Amerika witaho kurwanya indwara ya malaria, babona ko bagiye kugira ingorane biturutse ko imfashanyo vyahora bironka igiye guhagarara. Patrick Irakoze nije ngira ndabashikirize ano makuru. Ngoga Arton ariko aratuma amajwi abashikira, turabaha ikaze mwidonido. Black FM, the number one hit radio station in Bujumbura. Nkuko nari nababwiye rero mu ngingo nkuru urunani mpuzamahanga y'abavuzi FNSS rusaba kongereza agashahara biciye muri ya migenderanire y'umukozi n'umukoresha wiwe nkuko bishikirizwa n'icegera cy'urongoye FNSS Maria Bukuru. Avuga ko mu itangazo baheruka gusohora basabye ko hoba ibiganiro hagati y'abaganga n'ubushikiranganje bw'amagara y'abantu no kurwanya sida mu Burundi. Tega yompi Maria Bukuru n'icegera cy'uburongoye FNSS. Kuzakongeza agashahara muri ya migenderanire y'umukoresha n'umukozi wiwe kandi bifise n'amateka abiringaniza kuvisiremwa fise icyakora akorera ubundi agasaba gushakira isunuru iyabo n'ubuzima budashoye kubanda yamwiteka cy'umuntu wese kwakorera agashahara bizokwamo gushikisi here mugabo kubarinde na rimwe kuko akazi bakivuze bakora bumva ko none bamukwiye ku kazi ariko iteka ryiwe n'amabanga bamushinze abamuhaye akazi bumva rero nta kosa na rimwe yaho turibona. Umuntu yumvise aho yoshaka kuza kwisumamwo biri mu burenganzira bwiwe. Iterwa kandi kibabaza niyo bagiye ari benshi rero muri yatangazo twavuze yuko by'ukuri ni hazi ibiganiro gusaba nibisanzwe nibabarekura atacu babasabye hanyuma umukoresha wabo ariwe minisante kuko niyo iserukira leta yacu uba kandi dukunda ahure n'abaserukira abakozi mu nzego zose twarabimusabye bareke ibyo byo guhahaza abantu bituma byongereza kababaro mu bandi bakozi bari ku kazi ikatuma rero bishaka guhunganya umwimbu wacu mu buvuzi s'amafaranga twimbura ni uko abantu ububangamiwe n'amagara yakigwa agakira ibyo dushobora gukora bagasaba ku murimo wiwe abandi nabo bagaheza bakanakora abagwayi nabo bakavurwa bagakira kandi bakavurwa biciye amategeko. Umukozi wese wa leta azohembwa atari ku kazi mu gihe umukoresha we yategerezwa kubimenyesha, uwo mukoresha azoheza abihanirwe imbere y'abandi kuko mu kazi ajejwe ategerezwa kumenyesha ibitagenda neza. Ivyo bivugwa n'umushikiranganje w'abakozi n'akazi inyuma y'urugendo yagize kuri uno wa 4 igenekerezo rya 6 Ruhuhuma aho yatembereye ahasanzwe hakorera ubushikiranganje butandukanye. Veniste Muyabaga avuga ko guhembwa utakoze ari ubusuma ikambere no gusesagura amatungo y'igihugu. Tega yom Veniste Muyabaga n'umushikiranganje w'abakozi n'akazi. Bujumbura haciye mu service menshi hari abakozi ba leta basanze hariho by'ukuri aho bitabira ku kamo rimwe n'inusu abacerewe gushika saa 2 bakaba bari ku kazi ariko rero hariho nawe twasanze gushika isaha 4 n'inusu bataratonda. Hariho ibisata bimwe byanadutangaje aho usanga umuchef ari we yateza kubahimiriza ugasanga ari mu batahura yuko gushika saa 5 umukozi ataratonda ari bisanzwe. Ivyo byadutangaje kandi byanatubabaje
birababaje rero muri rusangi tokebura abanyabujumbura kuko imbona kazoza igihugu cihaye nukuri ntidushobora kwishikako tudakoze tudashizemo inguvu dukore rero n'umwitwarariko bateza kuba uwa twese umukozi akamenya yuko yokora kugira n'impembo yiwe ayironke yayikoreye hanyuma nejo no kwisununura kuko izokwisununura nuko bakoze ikindi cadutangaje tubabaje aho twasanze urongoye igisata yihoreye umukozi azi neza ko atari arakora nta kintu na kimwe kigeze kizi iwacu kitumenyesha ko umushahara uhagarara urumva ko ari gusesagura ari ubusuma ubutunzi bw'igihugu rero umukozi wese azohembwa amahera atari ku kazi kandi umukoresha yateza kubikora atabikoze uwo mukoresha azobihanirwa imbere y'abantu kuko akazi ajejwe karimwe mu kumenya abakozi akoresha si uwundi muntu azova hanze aza kubimenya niwe nyine abimenya hanyuma akaca akurikiza amategeko iyo ni ingingo twamaze gufata kandi izokurikizwa kandi twongera tugakebura n'abakoresha bandi bakabimenya yuko umunota ku munota bategerezwa kuvuga ingene abakozi bari ku kivi bariko barakora nta yindi ngingo irutiyo uwo leta yizigiye ikamushira hajya ategerezwa kuyiserukira by'ukuri kandi ku mpande zose abakozi barenga 100 bacungera iminara y'ishirahamwe Econetereho mu ntara ya Gitega bategekanya kwitwarira iryo shirahamwe mu gihe batunganiriza ku mishahara yabo y'amezi 4 bamaze badahembwa bagasaba abo barongoye kubatunganiriza kuko biriko birabagora gutunga imiryango yabo twebwe ngo mu ntara ya Gitega turakozi barenga 100 gatoya nyuma nko mu zindi ntara naho mu ruhigi n'antene ashika 18 ataranka amafaranga ni Karos ni antene 9 hamwe no mu Cankuzo ni antene 12 tumaze ikiringo c'amezi 4 tudahembwa agashara kiwacu ubu rero tuko twinjira mu kwezi kugira gatanu tugize turabaza baguma tugana ngo niturindire mugomba kwica kintu kimaze kwa kinini hanyuma natwe kibazo cyatugira bana ko twatunze imiryango tugapanga n'amazu ngaha mu gisagara ca Gitega iratugora bamwe no mu mazu baje baranabirukanye ivyo byose ni ibintu bisanzwe bigoye kuko urabona nk'umuntu abatunze umuryango ko bigwana bwanga muvuze n'ibintu by'impeshi byose byananiranye n'abana ku mashuri barabirukanye turabura ngo cyatuvuza abana nubwo ngo tunabigishe kubera ubwo bukene tuba dufite mu miryango no kubica tuba tudahemba ubwo cyo dusaba twasaba yuko badutunganiriza bakaduhemba amezi baduheraniye hama kabandanya akazi hama kandanya baduhemba kizokurikira tudatunganirijwe tuzokwitura ubutungane nta kundi turi bugire kuko turamerewe nabi cyane gose twe tuzokwitura ubutungane turiko turakora gushika mpaka ikibazo cyacu gikemutse mwomenya ko ano majwi tuyakesha radio Isanganiro integekanyagihe yerekana ko impeshi izotangura mu ntara kama za Mugamba Buyenzi hamwe n'igice ca Bututsi mu minsi ya 20 y'ukwezi kwa Ruhuma no mu minsi 30 y'ukwezi kwa Ruhuma mu zindi ntara zigize Burundi ivyo bivugwa na Augustin Ngenzirabona n'umuyobozi mukuru w'ikigo kijejwe kugenzura ihindagurika ry'ibihe Ijebu hari mu nama yo kuruno wa gatandatu Ruhuma yabahuje n'abakorera mu gisata c'uburimyi n'ubworozi uwo muyobozi akavuga ko imvura izogwa mu gihugu ari iri munsi y'urugero rwa santimetero 200 tega yompi Augustin Ngenzirabona integekanyagihe yerekana ko impeshi izotangura mu ntara kama za Mugamba Buyenzi n'igice ca Bututsi igice ca Migwa hamwe n'igice c'Imbo mu minsi 20 y'ukwezi kwa Ruhuma no mu minsi 30 y'ukwezi kwa Ruhuma mu zindi ntara zigize igihugu c'u Burundi arizo mu Kumoso, Kirimiro, Bweru, Bugesera na Buyogoma. Turiteze rero imvura iri ku rugero rukwiye mu gihugu cyose c'u Burundi hamwe hakazobaho uduce ari two mu gifaransa bita microclimat iyo mvura izoba iri ku rugero ruri hejuru ni kuvuga irashobora kurenga imilimetero 200 n'ahandi tuzoronka imvura ishobora kuba iri munsi y'urugero ni kuvuga iri munsi y'isantimetero 200 mu ntara zimwe za Kumoso za Kirimiro za Buragane n'igice kimwe ca Bututsi kuvyerekeye guhera kw'iyo mpeshi tubona ko izohera hagati y'iminsi 10 n'iminsi 20 ya mbere y'ukwezi kwa Rusama umwaka wa 2025 mu ntara kama Zimbo Kumoso Buragane igice ca Migwa n'igice ca Bututsi n'igice ca Kirimiro hagati y'iminsi 20 n'iminsi 25 iheza ukwezi kwa Rusama mu ntara kama zisigaye
arizo igice ca Kirimiro, Migwa, Mugamba, Buyenzi, Bweru, Bugesera na Buyogoma. Muca mubona rero ko nk'uko datasurira rimwe mu gihugu cose c'u Burundi no mu kugwa kandi kabitagwa co kimwe aho muronka imvura ari nyinshi no mu guhera kwayo kuvuga mu guhera kw'ico gihe c'impeshi ikigenda ko nyene yatasuye aho yatanguriye gutasurira niho kenshi ihereza. Urudandazwa rw'ibidandaza bito bito nk'imihwi n'ibindi n'urudandazwa rwoteza imbere umuntu bivanye n'umutahi yatanguje canke ingene ariko arabikora. Umwe mu bashoboye kuganira na Radio Black FM asanzwe adandaza ivyamwa avuga ko hariho abasuzugura urwo rudandazwa asanzwe akora ariko kandi arashima abamutera intege nayo abamusuzugura abima amatwi. Ini nkuru dushikirizwa na Cynthia Nimubona. Umwuga wo kudandaza ibidandazwa bito bito na cyane cyane ivyamwa urasuzugurwa na bamwe koko babona ko ubwo rudandazwa barurengeye kubera amashure bize. Ubu yashoboye kuganira n'isamirizi Black FM yarabonye ko atoguma ajyamye mu nzu mu gihe yo batagiye ku ishure muri kaminuza y'u Burundi niko guhitamo gukora ubwo rudandazwa abona ko gwamuteza imbere bivanye n'umutahe umuntu yatanguje. Shure ndiko ndakurikirana ngaha muri kaminuza y'u Burundi nararavye ndabona sinovyo kanja kwishure gusa hariho n'igihe turaba twatonze mu ishure kandi ubuzima bw'Ibujumbura murazi buragoye niho naca mpitamwo kuraba urudandazwa rutonya gomfashe nkaza ndiyungunganya hampande y'ubuzima bw'ishure. Ubwo rudandazwa nago n'urudandazwa rw'imihu n'urudandazwa goteza imbere umuntu bivanye n'umutahe yatanguje canke n'ingene ariko arabikora. Mu gisagara ca Bujumbura abantu baho barakunda ivyamo rero je nahisemwe imihu mbona yuko biramfasha cyane kubera naho ibintu vyazimvye nyamba ndanguye imihu y'ibihumbi 50 simbura ko ibihumbi 10 canke 15 vy'iwanje. Rero n'urudandazwa gwiza yaba mfise umutahe munini turafasha cabirunguka nta utovuga yuko imihu itunguka kubera Ibujumbura barayikunda cyane aho hayihagaritse kwibarabara barayijya cyane. Nubwo akora urwo rudandazwa harabamutera intege hari n'abandi nabo bamusuzugura ariko ngo singombwa bibone kumwe bose. Aho nca ndabivuga mu mico ibiri hariho bamwe bivanye n'ingene baba babayeho canke n'ingene bakuze bavuga ati mujya muhongo bijya bintu harimwo nibiki. Bamwe baratwenga bakavuga ati bijya bintu harimwo ntibibaho ariko kurundi ruhande hari habavuga ati ujya mwana bijya bintu yiyumviriye ati ni byiza cyane bakampa kuraje bakantera intege. Rero niyo mpamvu mvuga ati kubera tutakuze gutandukanye canke tuba tubayeho mu buzima butandukanye ntidutegerezwa kubibona rimwe ariko hari ababibona neza bakampa kuraje. Nanje ndabishima nca numva ntewe intege gusa sinshigikira kuri abo bambona yuko umenga ataco maze oyayi kubera je nshigikira kuri abo bampintera intege bakambwira ati uriko bikora neza. Cyane cyane ko na bamwe mu banyeshure banshorera cyane bamaze kumenyera. Mwomenya ko ari umunyeshure yiga muri kaminuza y'u Burundi yashimye gukora urwo rudandazwa nubwo abamubona bavuga ko bidakwiranye. Inyuma y'akaruhuko gatonyi turabandanya n'ayavugwa mu nkino. Black FM, the #1 hit radio station in Bujumbura. Inkino zo mu cicaro ca mbere mu gisata c'abahungu n'abigeme kiratangura kuri uno munsi wa gatanu zikazobandanya ku munsi w'Imana. Umugwi Interstar uza guhura n'umugwi wa Royal Vision mu gisata c'abahungu naye mu gisata c'abigeme umugwi wa Top Girls Academy wari guhura n'umugwi wa Inyange ariko go rukino ntiruza kuba kubera ko umugwi Inyange ufise abakinyi 10 bagwaye. Urwo rukino rukagwaciye rusiba. Ino nkuru tuyibaza mugenzanje Richard niyo nkuru. Ihiganwa rikuru ryo mu Burundi Primus League Burundi uraza ko wagarutse guhera ku munsi wa gatanu hoza ko wagarutse n'umunsi ugira 19 mu iryo higanwa ku munsi wa gatanu hateganijwe inkino zibiri aho umugwi wa Interstar y'umumenyereza ari Olivier niko baza guhana umugwi wa Royal Vision 2026 igihe cy'isaha indwi hariya kuri stade runani mu ntara y'Ibitoki mu gihe kinoza gusubira kandi kuba kuri no munsi nyene uza kuba ruhuza umugwi wa Rukinzo Football Club mu gipolisi cy'u Burundi abaza guhana umugwi wa Moso Sugar hariya mu ntara utana nawe baza gukina igihe cy'isaha 9:40
45 kuri stade Runani nyene mu ntara citumuzi n'inkino z'abana ku munsi w'ejo aho mu gwa Burundi Sport Dynamique uri mu bibanza vya nyuma uzo kwakira mu gwa Flambeau de Sandwe kisa 9 kuri stade Runani mu ntara cibitoki izindi nkino zigera kuri zine ziteganijwe ku munsi w'Imana igihe kisa 9 aho mu gwi wa RB amasepero mu kwa canyuma uzo kwakira mu gwa Kanza United kuri Centre Technique National mu Ngagara mu gwi wa Message Dongozi uheruka gutsinda ibitsinda bitatu gusa no mu gwi wa Aigle Noir uzo kwakira mu gwi wa Vitaro Football Club igihe kisa 9 kuri stade Urukundo mu ntara ya Ngozi mu gihe Musongati bomenyereza Omar Bifusa uzo kwakira mu gwi wa Academy Deira igihe kisa 9 kuri stade mu ntara ya Gitega mu gihe mu gwi wa Bumamuru uri mu kwa kabiri uzo kwakira mu gwi wa Ngozi City mu gisagara ca Ngozi igihe kisa 9 kuri stade Runani mu ntara ya Urukino ruzosozera umunsi wa 19 ruzohuza umugwi wa Olympique cyo mu ntara ya Muyinga kuri stade Umuco wakuzoba wakira umugwi wa Egengwe uri mu kibanza ca mbere mu gihe kandi no kurundi ruhande irushanwa rikuru y'Rwanda rwa Fason Limited Women's League nabo bazoba bagarutse n'igice ca kabiri cihiganwa aho hari hatekanijwe inkino zigera kuri zitanu kuno munsi wa 10 umugwi wa Top Girls Academy wo kwakira umugwi wa Inyange ariko kubera ko umugwi wa Inyange kuva mu hariya mu ntara ya Rumonge ufise abakinyi bagera kuri 10 bagwaye urukino rwa Cirusibwa aho nizobandanya umugwi wa Maika FC uzo kwakira umugwi wa Rakorombe igihe cy'isaha zitanu hariya kuri stade mu ntara Gitega koza ku munsi wa gatandatu mu gihe umugwi wa Arena Star uzo kwakira umugwi wa Kazoza Keza FC genekezo rya mu kwezi kwa kabiri ni ku munsi w'ejo igihe cy'isaha izitatu aha kuri Centre Technique National na umugwi wa Bona Venezo kwakira umugwi wa PVP buyenze uri kwa canyuma kazoba ari igihe cy'isaha zitanu ku munsi w'Imana hariya kuri stade Umuco mu ntara mu rukino zosozera zo kwakira umugwi uzohuza umugwi wa Buja Queens uzo kwakira umugwi w'Intwari kazi igihe cy'isaha zitanu aho kuri Centre Technique Nationale mu Ngagara. Amakuru mu Kirundi tuyasozerere mu yavugwa hanze y'igihugu ibihugu vya Afrika byari bisanzwe bifashwa n'umugambi wa leta zunze ubumwe za Amerika witaho kugwanya indwara ya malaria bibona ko bigiye kugira ingorane biturutse ku mfashanyo byahora bironka igiye guhagarara. Ino nkuru tuyikesha Fulgence niyo nemere. Ibihugu vyinshi vya Afrika cyane biri munsi ya Sahara bibona ko bigiye kugira ingorane nyinshi cyane mu gisata c'amagara y'abantu kubera imfashanyo yo kugwanya indwara ya malaria bahora baronka biciye mu kigo ca Amerika giye twirambere kw'isi USAID igiye guhagarara. Anne yahora serukira umugambi wa leta ya Amerika yitayo kugwanya indwara ya malaria ku mugabane wa Afrika akaba yamenyesheje ko uwo mugambi uhagaritswe ikiringo c'iminsi 90 eka n'ibisata vyahora bikorana n'ikigo ca Amerika citeterambere kw'isi USAID mu bijanye no kurosa amazi meza abantu hamwe no gushigikira imigambi y'iterambere mu burimyi bizokorwa ko niyo ngingo nayo ibihugu bizokorwa ko cyane niyo ngingo harimo cyane igihugu ca Sudani y'Epfo igihugu ca Ethiopia igihugu c'u Buganda igihugu ca Kenya igihugu ca Nigeria hamwe n'igihugu ca Republika Iharanira Intwaro Rusange ya Kongo. Amakuru dukesha radio y'Abafaransa RFI amenyesha ko n'amashirahamwe mpuzamakungu yarasanzwe akorana n'ico kigo ca Amerika kigiye terambere kw'isi USAID yamaze kumenyeshwa ko imfashanyo yahora aronka ibaye irahagarikwa. Ikindi gihugu kizokorwa ko n'ingingo ya leta zunze ubumwe za Amerika yo guhagarika imfashanyo y'ibindi bihugu ni igihugu ca Ukraine gisanzwe kiri mu ntambara n'igihugu c'u Burusiya aho ico gihugu cari gisanzwe kironka imfashanyo nini ya Amerika. Iyo ngingo yo guhagarika imfashanyo ya Amerika y'ibindi bihugu yatumye abakozi bakorera ikigo USAID i Washington DC baja mu myiyerekano aho bari bafise n'ivyapa vyanditse ko bipfuza ko ico kigo kitohagarikwa. Mwomenya ko ingingo yo guhagarika imfashanyo ya Amerika isanzwe y'ibindi bihugu ari zimwe mu mpinduka ziriko zikorwa na Donald Trump umukuru w'igihugu ca leta zunze ubumwe za Amerika ari kumwe n'umushikiranganje wiwe asanzwe ajejwe kugenzura uko ubutunzi bwa Amerika bukoreshwa aho abo bategetsi babona ko imfashanyo leta zunze ubumwe za Amerika iha ibindi bihugu atakintu kigaragara bizanira Amerika. Aha niho dusozereye amakuru twari twabateguriye. Nshimire mwebwe mwese mwadukurikiranye, reka nshimire kandi ngoga Arton yariko aratuma amajwi abashikira. Patrick Rakoze naye ndiko ndayabashikiriza. Reka ndabipfurize kubandanya mugira umugoroba mwiza no gukurikirana ibiganiro by'Isamirizi Black FM naho ubutaha. Black FM, the #1 hit radio station in Bujumbura. Station.